No i poszło. Widać grę? Jest gra. Także witam serdecznie w drugim odcinku z Dead Space'ów. Witam szczególnie ludzi, którzy oglądają to w tym momencie na YouTubach. Witam również nie mniej serdecznie ludzi, którzy oglądają to na żywo, którzy tutaj ze mną konwersują, rozbawiają mnie, a to za moment znowu straszą. I tak to wygląda. Inteligentne rozmowy, tutaj już zaliczyliśmy wszystkie możliwe bodaj tematy, jakie się dało, ale i tak pewnie znajdą się jakie nowe. Nie będzie jakie nowe jutro. Przeczytałem na czacie jutro i tak chciałem powiedzieć. No to by było tyle. To jadymy. Przygody Izaka. O. Izaka, inżyniera spawacza z kosmosu. Dobrze. Sytuacja nie jest zła. Sytuacja jest nawet spoko o tyle, że amunicji jest dość dużo. Na razie się nie bojamy. Nie bojamy się. Grej nie Fanzel. Toż grom. Zicherung wydupięło chyba. A ten pan, co tam stoi, zobaczył konwersję Batmana. Chyba. Drgawka pośmiertna. Nie czaję tego. Nie czaję, co się dzieje z tymi trupami. Ciężki przypadek. Prawdopodobnie przypadek tak zwany nieuleczalny. Co ta gra się tak głośno zrobiła jakoś? A, bo ja sobie ją chyba zgłośniłem. O, dobra. Niedowalenie mózgowe, co najmniej. Jest na to brzydsze słowo, no ale... A, użyję. Tak, jest klimat, ale nie ma klimatu, jak ja muszę drzeć pysk. Szczególnie, że jest 7 po 12 w nocy. Jest tak, że sam siebie nie słyszę. You found something down there, didn't you? Yes, we found something. So the texts were right all this time. I wouldn't be certain of that. There was nothing divine in what I saw. We must embrace this. We are the first witnesses. Matthias isn't letting anyone down in the colony. It's under quarantine until we learn more. To hell with Matthias. He of all people should know that this is greater than him, or the operation, or even the company. This is our deliverance. Keep your damn voice down. People are dying down there. Only the worthless and the unbelievers. But I believe. Do you believe, Terrence? Do you? Proszę, zaś za bogato. Trzeba zrobić tak. Wydupić to. Wziąć se to. Ale co to? Aha, bo ja wziąłem tą małą. O, ja chcę tą wielką. Ale nie mogę wziąć amunicji, bo co? Bo co? No, ale postrzelam se z tego, to będę mógł wziąć. Gold Semiconductor. No ale to jest bez sensu, że ja tego nie mogę brać. No przecież nie będę wywalał tych nodów całych, nie?
Mogę to wyjebać ewentualnie. Przepraszam, dość ochrypłem. No za dobrze mój, to się zemści, a nie mam nodów, to dziękuję. Dziękuję, postoję. Dobra, wiem. Co wy mi sam będziecie dupić fleki. Kulebele. I tak to wygląda właśnie przeważnie. Kurwa, ja nie chcę apteczki wziąć. Ja chcę tą amunicję z tej szafki. Isaac. Co? A tego to czemu nie mogę? Co mi nie pozwala? Dobra, w dupie. Z tym. I tak tą giwerę mam mocniejszą. To mnie to nie boli. Aż tak. Co się temu panu stało tak naprawdę? Kurwa. Przepraszam, ale jestem zły, bo na nic nie mam placu. To jest masakra. Wszystko muszę zostawić. Ale ja jeszcze wrócę i może teraz będę mógł rozszerzyć sobie skafander o plac. Ale nie mogę. Aha, nie, bo to zależy od tego. Od... jak powiedzieć... rodzaju jakby jakiego się ma. Ale po co mi kinezę ulepszać? Co to chodzi? Przecież kinezę... Aha, zasięg. To nie, bez sensu. Dobra, zostawiam to tak na razie. Tyle lutu się marnuje. No nie mogę na to patrzeć, mi się serce kraje. Przecież to jest masakra. O. Bożyniu. Czuję się źle. Pada pa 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 pa. Jak one...
O, imersja imersją, ale ja zaraz pogłuchnę. Ja mam wrażenie, że ta gra się sama zgłośnia. Może ja ją nieumiejętnie ściszam. Probably. Ale już nawet przywykłem do tego paralitycznego sterowania. W miarę. Na tyle, ile można. No dobra, nadpisuję, bo dobrze idzie to. To się nie boję. Gwiazda, no nie przegapił już w zasadzie dużo. Teraz jesteśmy w vacuum, czyli nie ma tutaj luftu. Po co mi line racks, jak ja nie mam placu na ważniejsze rzeczy od tego? Czaicie to, mordy? Nie mam miejsca na tlen, nie mam miejsca na nic. Ja pier... Dole. As you know, the Ishimura is able to set its gravity locally. Your grav boost will kick in when you enter a zero-G area. Zero-G area. No gwiazda, nie masz poprawek we wrześniu, to ty jesteś boss. Boss mafii omerty. Ale tu ładnie jest. U was też to tak ładnie wygląda? Bardzo tak kosmicznie. Potrzebuję baterii. Inokaj. Się dupcy. A tu też była. Normalnie tu tyle furga tych wszystkich rzeczy, a ja tego nie mogę wziąć. To mnie tak boli. Great. You got a shock pad. Combine that with the thermite as a barricade to destroy it. Shit. I can hear more coming. Moving through the vents. Stay safe, Isaac. No i co zrobisz? No nic nie zrobisz, bo co? Przecież nie wyrzucę tego. Chociaż to bym mógł wyrzucić. A za to wziąć sobie to, o. Ej, to jest jakiś tam biznes, szczególnie, że to też nie... bez sensu. Ło, jak strachłem. Mater Deo. Kupię pizdolony. Kosmiczne.
O jakże ich nie cierpię. Ej, macie wrażenie, że ta gra jest tak samo głośna jak była? Nie, tego nie czaję. No i dalej nie weźmiesz amunicji, no bo... Inwentory za małe. Ojej. No skokej, no. Co ja mam zrobić? Aha. No dobra. Beka jest konkret. Człowieku, to jest żadna beka. To jest... życia cud. Grecki Bóg. Aresie. Ciul! Tup. Idziemy do domu. O, jak Isaac się przeciągnął. Po śląsku go dosztreknął się. Mama pa. Jerzech w vacuum. No weź ten tlen, jako to jest pała, ja nie mogę. No nie mogę z nim. Pałuj się. Leszczu. Plox. Fizyka. Fizyka tutaj jest na poziomie uniwersyteckim co najmniej. Diction. Diction. Hello. Hello. Teraz wydupi, zobaczycie. No, może nie tak za moment. No na poziomie coś w tym guście. Co mnie tak dusi? Chyba... tubery. Isaac w pozycji Grzegorz Braun. Szuka reżimowej gwiazdy śmierci. Nie, czy nie toczę beki, bo bardzo lubię pana Grzegorza. Ja nie kurza, a mnie dusi. Bez to się dziwia. I bestusz. Pylica od okna. Chyba nie. Jedno okno, co to jest? To by malarze musieli już umierać. Dawno. A może umierają? Tylko ja o tym nie wiem. Kurwa.
Wtupię się tego Riga tutaj. I jeszcze jeden i będzie więcej HP. A potem będzie można sobie tlen zrobić, chociaż HP jest zasadniczo ważniejsze. Czy widziałem jakiegoś malarza 2 razy? No fakt, nie. Faktycznie nie widziałem. Także no... Coś może w tym być. Albo musi... Albo musi mi się organizm przesztalować na śląski luft, nie? Bo normalnie, jak byłem w Gdańsku, to co rano wstałem, to się czułem, jakbym się obudził obok elektrowni w Prypeci normalnie. Nos zatkany, oczy zaropiałe, głowa boli, gardło boli. Masakra. Te morskie luft nie do synka ze Śląska. Raczej nie inaczej. Tak w sumie statek się nazywa Ishimura, czyli jest produkcji jakiejś tam najprawdopodobniej japońskiej czy coś takiego, nie? Także to nie jest takie dziwne, że tutaj ludzie są skośnoocy teraz tak. Teraz tak, że doszło do takiego wniosku. Zjem ci kolegę. Ładny nick bardzo. To czemu chcesz zjadać ludziom kolegów? Yes! Yes, of course, madame. Przepraszam, ale mi się troszkę gimbadże. O, ale live, co to? Modogodzina. No i sprzedałem też żydowskie konduktory całe. Jeszcze mam plac. Ej, a... Kurde, czy teraz tak myślę, czy się nie wrócić i nie pozbierać tego? Miałeś drgawki, bo kawy nie pijesz. To trzeba było, no to trzeba było dać tej kawy troszkę, a nie dostać jakiejś epilepsji. Dobra, wracam po lód. Bo to jednak jest trudny poziom i to się może przydać, a potem będę się obsrywał, że nie mam. Nie, tam było coś fajnego. Tam były te fajne takie... te łone. O! Schematic. Nie, dzisiaj no Dead Space, bo Keks, ty może nie wiesz, ale... To jest Dead Space wybrany przez demokratyczne głosowanie ludzi na Facebooku w ankiecie, jaką chcą grę widzieć na live'ach. Wygrał za moją delikatną namową Dead Space. Także cisnymy na razie Dead Space'a. Szczególnie, że jakieś inne gry nie bardzo mam. Na pewno chcę ograć sobie, jak przejdę... Jak przejdę Wiedźmina, to na pewno sobie w końcu zagram w Assassina Unity, bo z tego co wiem, to po 1000 patchów i jako, że mam nową kartę, to teraz powinien pójść, bardzo chętnie bym sobie w niego pograł z kuli tego, że bardzo
Podoba mi się całe umiejscowienie akcji, w sensie Paris. Jaką mam nową kartę? No tą, którą mam obecnie, czyli 970. Dobra. Nic mi więcej nie potrzeba. Kupił 970 i gra w Dead Space'a pierwszego. Bardzo legitnie. Będzie mi się pićku. Nie wziąłem sobie wody. Dobra, jeszcze przeżyję. Maras, sorry. Czemu nie wziąłem GTX 980? Bo jest dużo droższy, a nie dużo wydajniejszy wcale. Bardzo jakoś. Dupło. Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body. This is Senior Medical Officer To moja Nicole dziewuszka, Brennan Nicole. transmitting ship-wide. We need more help. We don't have the resources to deal with this many cases. Nobody would tell us what's happening. These wounds, we are not equipped to deal with this. God. Get him to the table. Hold him. Nurse, you hold him down. Christ. And record him. That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere. Fajna dziura. Czy wyłączyłem szpiegowanie w Windows 10, a tam szpiegują? Jak tam szpiegują? Jak to wyłączyć, co ważniejsze? Kappa, cały mój sprzęt masz, jak sobie przewiniesz na dole live'a troszkę. Wszystko tam stoi elegantnie. Naszkryflane. Kurwa, ja wiem, co tu się będzie działo, bodaj. Sorry, we are full. Jest tu jakiś wentyl, z którego mogą przyjść są. Dobra, bierzemy to na klata. Robimy się hopym. No, te najstraszniejsze są te rułki, co normalnie w tle spadają. To jest przerażające. Jeb. Po co mi tlen tu? Aha, wiem po co. Czy jak będę grał w Unity, to może co-op? Może tak. Może tak, czemu nie? W ogóle, mi się wydaje, że w dzisiejszych czasach to człowiek, tak mi się teraz wydaje,
że żeby człowieka nie szpiegowali, to musiałby nie mieć telewizora, telefonu, internetu, na dobrą sprawę też komputera w domu. Nic by nie mógł mieć w zasadzie. Haha, tak. Wtedy to by było podejrzane i by ci do domu przychodzili pytać, czy na pewno nic nie masz. Tak by było. Ło! Konkretny sam jest bajzel. Cześć Hadziukowy, witam cię. Po raz pierwszy. Miejmy nadzieję, że nie porosł ostatni. Patrz jaki gist. Normalnie mi się... idealnie mi do nich pasuje słowo gist. Mały taki, żadny spyska. A to już taki raczej... full time hachor. Full time, full size. Oh, you must be kidding. Jak widać, każdy problem można rozwiązać bez większego... bez przemocy. Spokojnie, drogą do dialektu, dialogu w dialekcie jakimś tam dowolnym. Czy da się to przejść bez zabijania? No, szczerze mówiąc, myślę, że raczej nie. Szczególnie, że tu są walki z bossami, nie? Także, no, tak jakby... Hello? Can anybody hear me? My name is Eileen Fisk. Chyba raczej na pewno nie. Ale bez zabijania tak przeciwników to może i by szło w zasadzie. I no komu by się chciało? Co ciekawego w dzienniku zachodnim? Newborns. Agata Marjorie. No trudno. Jak musi. Niech jej będzie. Z tego co wiem, to Directa 12 chyba jeszcze żadna gra nie obsługuje.
Nie wiem. Dziwne zabawy. Przyznacie. Ale niektórzy mówią ludzie, że mają bardzo duży wzrost płynności w grach w ogóle niektórych po zainstalowaniu 10. Ja nie zauważam różnicy, ale nie jest też gorzej tak, że jest dobrze. Pamiętajcie, jak nie ma gorzej... Jak nie ma gorzej, to już jest nieźle. Science Log Chief Science Officer Dr. Kine reporting. The colony's problems concern me greatly. I have no doubt they are somehow linked to the discovery of the marker, but the exact nature of that connection is still unknown. Almost 40% of the colonists are experiencing a form of dementia. The obvious symptoms are acute depression, insomnia, and hallucination. Incidents of violence and even murder also indicate extreme paranoia. Dr. Mercer has advised that I bring some of the affected on board for study. Dr. Wellen, the planet-side psychiatrist, has reported that his own analysis has been fruitless. I'm hesitant to rely on Dr. Mercer at this point, but I need his expertise. We need solutions, and we need them quickly. B. Ja dawno nie grałem w GTA, wiem, że były tam jakieś update'y, surupdate'y. I teraz ja 10, ja uaktualniłem 7 do 10. Zresztą jest z tego film u mnie na YouTubach już całkiem dość rozpropagowany po internecie. No idealnie. No, mówię, 10 zapowiada się bardzo fajnie, szczególnie, że jest tak jakoś bardziej na gaming nastawiona. I to strumieniowanie z Xboxem i mają w przyszłości pojawić się jakieś gry cross-platformowe, które będzie można grać z Xboxowcami. I to streamowanie z Xboxa i wbudowany program do nagrywania gier. Wydaje się spoko. Codes received and they look good. Thank God. I'll start accessing the captain's records right now. Head to the tram station, and I'll contact you there. I'm going to find out what the hell happened to this ship. What the hell? Trzeba niszczyć trupy, bo jak nie, to się przemienią. Program nie działa w CS-a, a mi właśnie działał. Zresztą pokazywałem nawet na YouTubie, że działa bez problemu. Rebeka.
pismo predatorskie. W ogóle nie wiem czemu mnie tak nagle naszło, że pomyślałem, ciekawe jak będzie nowy Mass Effect wyglądał. Wiadomo, że na pewno ładnie graficznie całkiem, Mass Effecty graficznie nigdy piękne nie były. Także to będzie dość wyjątek, rodzynek. No, Mafii też jestem ciekaw. No generalnie, ciekawe czasy growe idą. Ale Mass Effecta tak szczególnie, że już się tak zarzekali, że nie będzie. O, Doom też wygląda spoko. Taka staroszkolna, nie? Staroszkolna, solidna szczelawka. Co się ceni w czasie, kiedy wszędzie mamy jakieś elementy upgrade'a, srupgrade'a, cuda, bójstwa. Jak się wystraszyłem. Somehow one of them found a way down to the captain's nest. I managed to contain it in a damaged escape pod. Lifting executive lockdown now. I found the deck logs. Whatever is happening around here, it came from the planet when they cracked it open. It spread to the colony and reached the ship. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is. Będzie mi murzyn rozkazy wydawał. Nigga, please. Nigga, please. Dobrze, co tu możemy spieniężyć? Taka konkretna liczba wszystkiego. Można by kupić w sumie Power Node'a. Level 2 suit to już mamy. Dobra, kupię Node'a sobie. Przy najbliższej okazji zainstaluję. W ogóle zauważyliście jakąś zmianę dźwięku ode mnie z mikrofonu po przejściu na 10? Bo mówiłem, że niektórzy ludzie mieli jakieś problemy z tym, że mikrofon zaczynał harczeć czy coś takiego. Ale mi się wydaje, że u mnie żadnej zmiany nie ma. Jest git. No tak, jest git. To git produkcja. Czemu sam Nikkei nie ma bencha? Nie mi już każą jechać? Smutne. Dobra, robimy test czata. Uwaga, niech każdy na czacie napisze dowolną liczbę. Start. Sprawdzamy obecność.
To jest mój ulubiony test czatowy. No, jedźmy. Do Chipoude. Krainy wiecznej rozkoszy. Tylko nie mówcie nic o zakończeniu Wiedźmina na czacie, bo nie wszyscy je znają, ja nie znam i generalnie chcę je poznać sam, grając w Wiedźmina. Za to grozi śmiertelny ban. I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit. Także no, jest to praktyka silnie niezalecana. Swędzi paluch. Paluch wielkoluda. Kurde, czemu nigdzie nie ma bencha? Ja bym już chciał sobie kupić jakieś fajne... Ej, po rusku sam go daję, albo mi już do głowy. O, ucho swędzi. Swędzące ucho to straszna rzecz. Już nie jeden człowiek w grze przepadł przez... swędzące ucho, albo swędzącą inną część ciała. Hashtag dogowy. Mógłby być taki w sumie. Personal log. Acting Chief Engineer Jacob Temple. It's been 2 days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots, they were nothing compared with what came after. Our friends, our co-workers started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. Jak to ładnie w ogóle. Dobra, gościu opowiada jakieś straszne historie. Patrzcie, jakie hologramy z Windowsa 10. Widzieliście jaka technologia? Massacration. Sorry. W ogóle trzeba precaution. Jak się potem mają zamienić, to niech to peron strzeli. Niech to pieron strzeli nagły. Czy pan co gra, to gra na taborecie? Ja na taborecie? Nie no, mam normalne krzesło komputerowe. Takie trochę ciulate i loto mi jedne. Parcie mi. Ale trudno. Mogło być gorzej. Miałem fajne kiedyś fajny fotel, ale nie miał regulacji oparcia i nie nadawał się. Czy ja zapisałem w końcu, czy nie? Bo mnie już dupi. Zapiszę jeszcze raz. Już jest późno. Już jest późno i to się odznacza. Wyraźnym, jak to się mówi, znamieniem.
Jak mnie swędzi kichol. Cisek, słyszałem, że zostałeś wzorem czatownika. Nie chcesz się na przykład, nie wiem, kupić suba z tej okazji? Czy coś? Nie będę wywalał, no. Nie jestem jakiś... What in hell is going on here? Danvers, Henderson, he's crazy. He's pulling his own teeth out. Henderson, for God's sake! Oh God, Sub kosztuje, is he dead? Relax. nie wiem, 5 dolków chyba, ale dostaje się kartę 4 euro. 4 euro na G2A. Także to jest dobry deal. Tak mi się wydaje. Co ten kościół tak... kościół... Kostium podryguje mrocznie. Jest bench. Cześć upa, cześć upa. Ja cisnymy już. 3 godziny przeszło. O, 3 godziny przeszło. Ja by teraz poszło w HP. No. A co jeszcze mogę zrobić? Nie wiem, kupia się... Nic, dobra, niech zostanie. Niech zostanie. Ja coś nie wierzę w to. Teraz już mi lepiej. Moda chętnie przygarnę. Tu się modów nie rozdaje tak. Czy można kupić suba SMS-em? Prawdopodobnie można. Grecki Bóg, ja ci nawet nie powiem. Tam jest tyle opcji płatności, że jak tam klikniesz, to pewnie znajdziesz sobie odpowiednią, bo opcji płatności za suba tu jest bardzo dużo. Kurde, nie mogę. Co, Aga ma mnie dosyć? No trudno.
Ja Agę mam dosyć już całkiem, ja na Agę nie mogę już patrzeć. Kurde, coś robiło tak. To znaczy źle. Pieniążki dobrze. Kurde. Zaczynam się tracić. Przecież to nie jest jeszcze nic skomplikowanego. To niedobrze. Pieniążki są... Pieniądz jak pieniądz, wiadomo, czyli coś wspaniałego. Parafrazując słowa legendarnego smakosza alkoholi wszelakich Wiesława W. Grolskie lasery. Zrobiliby do tej gry normalne sterowanie, a nie, że tu jest tak kamera w tej grze zdupiona na myszce i klawiaturze, że to jest masakra. Ja już trochę przywykłem, ale... No, nie mam pada niestety. Jest ciężko w ten sposób grać. Taki zamiar był, no to nie wiem co to za zamiar, ale to jest trochę bardzo niewygodne. Kurwa, z tym inwentory. Gdzie zaraz amunicja skończy, ale jaja. Nie mogę użyć jakiejś. Dobra, trzeba troszkę popykać z tego. A? Nie przemienił. Widzieliście? Nie przemienił, bo rozdeptałem. Izak 1. Bebok 0. Kurwa, sorry, ale permanentnie mnie irytuje, że muszę zostawiać lód na ziemi, bo mam za mało miejsca w ekwipunku. Przecież to jest najgorsze, co się może zdarzyć w grze. Chyba posprzedaję w pizdu te apteczki. Tak, patrzcie ile ja ich mam. Przynajmniej z 2. No. Bo apteczki apteczkami, ale... Co mam potem tym pistoletem rzucić, czy co? Jak nie będę miał z czego strzelać? To wezmę i sprzedam, bez takiej broni nawet nie mam.
Pohoj mi to. Przepijemy naszej babci domek mały, domek mały, domek mały. Paparapa papa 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 pa. Paparapa papa papa papa. Ciężka dola emerytowanego gorola. Jo, śląski Isaac. Cześć, czarna Karolcia. Owszem, streamuję. Jo, śląski Isaac spod Bytomia. Przyfór grzech na Ishimurze łonego dnia. A tam na wierchu da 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 da, bo sam we statku są mutanty z kosmosu. No to nie zrymowało się za dobrze. Jakby nie patrzeć. Niby live tylko 3:22 trwa, mi się chce spać. Ale jeszcze troszkę. Troszkę. Co to za refueling? Co za tak, gram ze Steama, owszem. Czym się upa? Patrz tam jako. O, Isaac, te oczy, czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy te oczy mogą kłamać? Chyba nie. Czy Isaac mógłby serce złamać? Chyba nie. Może nie. Cześć, Gwiezdny Smalec. Dzień, dobra noc. Wieczór. Witam. Gwiezdny Smalec. To jest pewnie smalec tych wszystkich, co tu łażą, tych skurwysynów kosmicznych, zmutowanych. A w ogóle Piroński Hanys, przepraszam, że się nie przywitał. To ze Zmyncynio. No, na hitboxie jest bardzo małe opóźnienie. Na Twitchu to tam trzeba czekać 3 dni na odpowiedź, a tu jest parę sekund. Straciliśmy go. Przykro mi. To źrycy na mnie. Durch na mnie rycą.
Ja jeb... Co to było, pytam. Czemu w Amnezję nie gram? Bo w głosowaniu wygrał Dead Space. Bestusz. Ten migła mi apteczkę, ale... Chrzanić głosowanie. Nie! Otóż nie. Nie chrzanić głosowanie, bo jak już się pyta widzów, daje im wybór, to nie można chrzanić. Nie. To by było brzydko. Tak nie robi człowiek mojego formatu. Śląskiego formatu. Tam byle jako ciula to można by tak zrobiła. Ale nie, jo by tak nie mógł. Jo jest za porządny na takie numery. Znaczy zresztą to ja bardzo chciałem, żeby wypadł Dead Space, bo ja wolę Dead Space od Amnizji. Tak już, by the way. No. No bo Amnizja, kurde, przeszedłem obie te świnie. Nie świnie. Zaraz. No przecież przeszedłem Amnizję. To mi się podupiło, a przecież Amnizję przeszedłem. I skończyłem i jedną i drugą, to Penumbrę nie grałem. Amnizje obie na live'ach były już zrobione. Co już sam dupca za fliki. Mi się poknoliło. Mi się to blank poknoliło. Penumbra jest niezrobiona. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out. Dobra, nie dups, bo nie słysza potworów. Cześć Masterox, witam cię. Czemu nie śpisz, hachorze? O tej porze to już się śpi, a nie patrzy jakieś izaki z kosmosu. Co mam ciekawego do pyknięcia? No, wszystko mam ciekawe. Jak mnie obejrzał, to pitnął. Dobry wybór. Co się będziemy prać? Na cóż to komu jest potrzebne? Jutro myślę, znaczy dziś, no bo już jest piątek, nie? Znaczy, no ja, piątek, dobrze godam. To myślę, że też zrobimy sobie Dead Space'a wieczorem. Żeby była zachowana ciągłość. Tak, myślę, że tak to właśnie będzie wyglądało. A dzisiaj na YouTubie jeszcze będzie podcast nagrywany z panami z Save Projectu o ocenianiu gier i o tym, czy oceny gier mają sens, jaki jest najlepszy system oceniania gier i tak dalej. I to będzie wrzucone na tubkę i może też na SoundClouda, żeby można było sobie pobrać. Lepiej podeptać, jak po tym żałować. Ha, nie mogę wziąć tak stazy. No to super. Super ekstra. Gdzie mieszkasz? W domu takim. Takim nie to w sumie nie we Familoku, ale też nie w kamienicy. Ciężko powiedzieć, co to jest. Kupiłbyś suba, jakbyś znalazł płatność SMS. Cisek, szukaj.
No staraj się. Kaś to tam idzie znojść pewnikiem. A jak nie, to dej do Nate'a. Co się będziesz lożurym, a plackiem łocierą? Refueling sequence activated. Sufficient fuel to fire primary engine. Pysk mi się drze. Whatever you did, it's working, Isaac. I have a fuel reading. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. What the hell? False alarm. Thought I saw something. A, saw something. Kurde, to wszędzie. Cały czas gdzieś tu ktoś coś widzi. Już nikt nie jest zaszokowany, jak on powie: o, chyba widziałem potwora, o. Kto się zdziwi? Dobra. Ja myślę, że w tym momencie to by był dobry moment, aby zakończyć drugi odcinek przygód Isaaca w kosmosie. Także ja się żegnam z ludźmi, którzy oglądają te przygody tutaj na YouTubie. Zapraszam ich serdecznie na Xboxa. Na Hitboxa, gdzie dzieje się to wszystko na żywo. Niech zaznaczą swoją obecność łapką w górę i życzę im dobrej nocy, jeżeli oglądają w nocy. A jak nie, to nie.